Datuak Manteri Gagah, Datuak Pangulu Basa, Angku Pono Pakiah. Sejarah rumah ko, sana ko dari tahun ndak jaleh lahia. Yo lah, baru tigo tangah ampat. Kalau jolong rumah gadang tagak ko sacaro bagotong royong mambuek dari nagari. Itulah pokoknyo. Kalau rumah gadang dulu, zaman dulunyo kan tampek panganten dulu. Jadi, apabilo manganten, turun siko dulu. Dia pun kawin kalua, ado di siko turun dulu. Kalau acara-acara adat tu tagak-tagak pangulu, tagak pangulu sudah tu ado apo-apo nan ka dibicarakan di rumah ko, tu ado lo di apo ni, silaturahmi basamo-samo.